Rau lub tais, lub tais yas, kuv mam li qhia koj. Hnub no peb tuaj tua yas, nqa cov no tuaj khwb yas na. Ib co ciaj ib co tsis ciaj ces peb ntsws no xwb ces peb nqa ua ib co tuaj khwb na. Peb nyob teb chaws no peb tua tshuaj tua li no na. Tsis tua tiag ces nroj loj tiag, daim niag teb no cas nroj yuav loj zoo ua luaj no li thiab, nyuam qhuav luaj tag nrho tau twb tsis tau muaj, ntshe tsis tau muaj ib lub hlis na, nroj twb luaj no na. Qhov no yog ntawm tsev teb na, qhov no yog qhov tsawg. Qhov no twb tsis tau txog ib nrab teb na. Kuv mas rau. Qhov sab tim no lawv twb cog yam tag thiab lawv cog nplej thiab tab sis nplej nyuam qhuav tuaj ntes li ntiv tes xwb na. Peb lub zos nyob puag tim no na, nej pom peb lub zos. Peb lub zos nyob puag tim no na. Peb lub zos no loj kawg na. Qhov no yog pom ib nrab xwb, tshuav ib nrab rau sab tim qhov hav zoov kawg tim no lawm, ntawm daim nplooj tsawb no na. Qhov no yog pom sab tim cov neeg tsa Hmoob Lis lawv xwb. Cov neeg tsa Hmoob Lis thiab Hmoob Xyooj, Hmoob Vaj, tab sis puag tim ncauj ke tid mas yog Hmoob Lis xwb na. Peb lub zos no zoo nkauj kawg.